Entraîneur, bonsoir. Donc vous avez fait une excellente première mi-temps et en seconde période on a vu un petit peu de fatigue de votre équipe. すごい素晴らしい試合でして、ちょっとなんか最後は疲れたようでしたです。今日は実際には若いメンバーだけで試合をやらさせていただいて、世界選手権前に、若いメンバーがどうしてもこういったヨーロッパの大きい、パワフルな、プレイヤーとの対戦が必要だったので、それをね経験したっていう意味じゃ大きかったんですけど、もうおっしゃる通りで、やっぱりパワー負けしてね後半ちょっとありましたけど、いい収穫でした。はい。Il y a deux niveaux. Aujourd'hui, il a choisi l'équipe plus jeune. Voilà, donc pour sentir d'international, tout ça. Voilà. D'accord. Et qu'a-t-il pensé du niveau du tournoi de Paris? Est-ce que ça a été bénéfique pour son équipe les deux matchs qu'il a disputés? こっちで2回されたんですか？はい、昨日トーナメントで昨日まで2試合やりまして、はい、これが3試合目ですね。そのクラスとしてはフランスのでやった試合はどうでしたでしょうかって、ヨーロッパのチームは。そうですね、ヨーロッパにはたまにこうやって来させてもらうんですが、フランスのハンドボールはスピーディーで大きいだけではなくてですね、とてもいい経験にさせてもらってます。Une équipe française, c'est très très rapide, donc c'est bien, ils ont bien senti ce genre de vitesse, précision, donc bien à étudier. D'accord. Voilà. Donc au mondial, il va affronter l'Algérie. Est-ce que l'entraîneur japonais connaît un petit peu l'équipe d'Algérie de handball ou pas? アルジェリアのチームのことは日本の例えばトレーナーさんなんかはよくご存知ですか？日本の、例えば皆さんみたい、アルジェリアのチームのことを詳しく、アルジェリアのことはあまり詳しくは分からないので、アフリカ勢でいうとチュニジアとかアンゴラはよくやるんですけども、アルジェリアはちょっとよく分からないところがあるので、大会に入ってから十分に見てですね分析したいと思ってます。Non, il ne connaît pas beaucoup d'une équipe d'Algérie, donc une fois sur place, ils vont étudier. D'accord. Et quel est l'objectif pour l'équipe du Japon pour ce mondial? オブジェクティブとしては、目標としては日本のチームはどこまで？予選を突破してですね、決勝トーナメントに行って一つでも勝ちたいと思ってます。はい。D'abord, il faut comment on appelle pour entrer les premier tour. Voilà, premier tour, et après on verra. Voilà, on verra. D'abord, il faut qu'il passe le. D'accord, donc il y aura aussi ce match face à la Chine. Est-ce que s'il y a un parfum spécial entre la Chine et le Japon? 中国とのチームとの試合はどう思ってますか？中国とはですね、近い将来オリンピックをかけて、戦って勝たなければならない相手なので、ぜひですねここで中国に、勝利しておきたいというふうに思ってます。はい。Déjà, ils ont prévu le jeu olympique. Donc d'abord, il doit gagner cette fois-ci. Et puis ils vont viser le jeu olympique. D'accord, donc on souhaite bonne continuation à l'équipe du Japon. Puis on se donne rendez-vous pour le mondial en Serbie. じゃあ頑張ってこれからも続けて、オリンピックでまた会いましょう。頑張ってください。ありがとう。どうもありがとう。Yeah, from Argentina.